بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وارزقنا عملا صالحا، وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah, hár woktor mazé, hár halotor mazé, hár dinor mazé Allah tabaraka wa taalar cukriya. Allah tabaraka wa taalar cukriya goríle Allah tabaraka wa taalaye niyamot baçái de. Allah tabaraka wa taalar cukriya goríbolla buli honó uggwá insanottu toufik óiye de óile Allah tabaraka wa taalaye ador gorédde yíanor alamot. Allah tabaraka wa taala bonda híbar uore razi asé de yíanor alamot. Allah tabaraka wa taalaye bonda híballa nosibor mazé duniyait de ahérator mazé bálai raikké de yíanor alamot. Manúic íbar zobanor mazé Allah tabaraka wa taalar cukriya bair ón. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allah tabaraka wa taalar cukriya. Kúcir mazé yó, fercanir mazé yó, dukkór mazé yó, cúkkor mazé yó, sintar mazé yó, hár halotor mazé Allah tabaraka wa taalar cukriya. Añárar báiyain, fuain ól, imtihánor din ól kinare aigiyói, kinare mani halas, ebbere aái foóñsi giyói. Ó báiyain ól, iktibarator wokto íba hondilla wokto? Subhanallah, aijja añárar darso bidayat Surat al-Anbiya. Nobi ólor kissa ól sura íbat. Basi basi loiyé de Allaye nobi ól. Sura íba ajib sura. Sura íbar mazé Allah tabaraka wa taalaye bonda ól zinor uore niki Allah tabaraka wa taala razi. Bondaye dukkót forile, fercanit forile, ohomanit forile, ki ham goríle duk yíanottú halas ói faribó, musibot yíanottú uddár ói faribó, ki ham goríle Allah tabaraka wa taalare razi gorí faribó. Nobi ól, ambiya keram óle ki ham goríyare zail, dukkór mazé, cúkkor mazé, sura íbat Allah tabaraka wa taalaye boyan gorér. Foila ayat, sura íbar ayat, foila ayat loiyaré, añárar halot loiyaré kinare óiye. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalaye hoódde foila ayator mazé, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Ó báiyain ól, Kuranor tofsir, córiyoti nozor diyaré háliga tofsir goríbolla no. Walou kan córiyotor nozor, córiyoti tofsir íba azam, boro, lekin cóñço yó asé. Boro bái mani tar mazé cóñço bái yó asé. Zodi cóñço bái no táke, íbare boro bái no hoó, íba eggúa fua, háliga eggúilla fua. Tóile ze zagar mazé niki boro asé, hé zagar mazé maijjá yó asé, cóñço yó asé. Ikhwani, zodi añára córiyoti tofsir íba boro hoóidde óile, taib córiyoti tofsir baade hondilla tofsir asé, tofsir íba, ayat íba, hár halotolla, hár woktolla, hár ekzonolla. Ze manúic uwá niki fonná forer, híballa yó ehón ek din baade ikhtibar cúru, halas, اقترب للناس حسابهم. Ki goríbo de, yala hísab goríbo de. tuñí ki goijjó, fonná hoddúr foijjó, fonná hoddúr yad goijjó, zehénor mazé ki raikkó, juab ki diba, fonná foijjíla de októr mazé ki ki goijjíla, hodún fuain, hoóde sair fañs zon zodi ar háliga ek gurufar mazé táke de óile, hoóde ítara fonná noforé, boóut dhoilla kissá hoiyóre tái zagói. Tóile yar baade rasta fúça fuain neile de óile, hoóde bosór thiya fonná noforé, ektibaror októr mazé dua di, hondilla dua di, hána no há de héndilla dua di, gúm no za de héndilla dua di. Ya ikhwani, gúm no zaiyóre abadan no táikko. Hás tor nasiha, zetará niki ektibar dibo, baaz báiyainde hoóde raittiya yad goró, kiyólla, hoóde raittiya yad goríyaré, fac ó foribó de, bosór thiya gúm zaiyé de báiyain, bana ek rait yad goríyaré, fac ó foribó de endilla honó fac nái. Bolke yar baade raittiya ze niki no gúm za, binna hodún báiyaine lot fa zaiyé de, fi qa'atil ikhtibar, ikhtibar dibolla boiccé de, sualor intezar gorór de íte eçe zurer. Sualor habos foóñsar gadi íte zurer, kiyólla, besara nadi raittiya yad goijjé gúm no za. Tóile honiya íte zurer, habos yián dile ítar gúm olla bóli, ítattú kessú gom no lager. Ar hodún báiyaindóre cóitane fa októ ibát. Maále cóitane fa hoilé onora guccá no óiyo. Cóitane fa hoóde hodún bori háile, bol beci aiyé gaar mazé, hodún dana ólin háile, gúm no aiyé, bol beci aiyé, cúndor gorí yad gorí fare, zehen kúle, ek lombor aní fare, ek lombor íba no lagók. Ya ikhwani, ikhtibarátor októr mazé, macá Allah, fuaindóre zodi mosjidor mazé fa zadde óile, eén honókiye no hoiyó de, tuáñra yáni ki Allaré sinódde etodin fán gúm zai dekkíla eén no hoiyó. Homosé hom ikhtibarátor októt aiyé né, jazahullahu khairan. Tóile fuawa mosjidor mazé aiyé de fuawaré ador dahó kiyólla, aró aiyé fán. Ikhtibarátor októr mazé aiccós, toré Allaye ainné de tolla aái faijjós. Tóile hámica héndilla, ainda muúntu mosjidor mazé aiyóre nomás foribálla, yián cóuk rakís. Wallahi ya ikhwani, Hozorot Imam Ahmad ibn Hambal rahmatullahi alaih, maáttu fua híbare mosjidor mazé aní diyaré mosjidor baáre boói táa foittó. Gura tákkil de októt. Baf no accíl, bicí duk gorí fonná foijjé de. Nomás foribálla mosjidor mazé di, mosjidor baáre maa boói táito. Kiyólla neelibár cómot fuaré dóri loi zaibólla. Tui fuattú endilla ador kóiye mosjidolla, diyan cis. Ekkán góror mazé maye cóuk der, arekkán mosjidor murobbi ókkole gura gura fuain dekíle háluwa dite ador goittó. E besarar nadiye ador goré de yíanolla bóli mosjidor mazé gura táke. E cítor mazé dái de tui. Kiyólla? Hér mosjidor mazé añáre ador goré de manúic ókkol asé, háluwa de de manúic ókkol asé. Ikhwani, murobbi ókkol ziín niki, ó báiyain ókkol, murobbi ókkol ziín niki asó, añí tuáñrare yián sual gorí, ze hon mazé háluwa aniyaré farar fuaindóre mosjidor mazé sóor aiccé de hétolla diyó de asé né, náki aró zeddaiyó de héndilla asé? Ya ikhwani, ahyanan hodún gura fuainde no buzé, gura fuar íbar demak loi tuáñr demak loi bicí forók. Tuáñr demak zendilla héndilla gorí fua íbar loi ere tuñí zodi ham goródde óile, tuñí hoódde añí zeddaiyó de kiyólla mosjidor kodor buzíballa. Fua híba ebbe mosjidor kinare de no aiyér, tók de mosjidot aibó. Ó bái, tui ofó, tui nomás foitte kiyá no zos? Hoódde eçe gura uggúa asíl, óile ó zeddaiyó, no óile ó zeddaiyó. Ó bái, ene óile murobbi ókkol, añáre maf gorí diyó, gura hoiyé de yíanot. Walakin endilla hodún waqiya fa zar. Héçe gura uggúa asé, óile ó gail de, no óile ó gail de, hítar baforé mosjidot dilla óiye, héçe añí no zaiyum, arekkánot zaiyum, arekkán nái. Ya ikhwani, ó murobbi ókkol, gura gura farar fuain faile bicí ador deháiyo, bicí cóuk deháiyo. Hozorot Imam Ahmad ibn Hambal kissá só, waqiya só, maye mosjidor baáre boói táito, fuaré mosjidor mazé golaito. Kiyólla? Gura maincé ador goríto de hétolla. Ya ikhwani, gura fuainde ador sá, gura fuainde ador tuwa, gura fuainde ador talac gorí. Tóile gura fuaindóre adoror zagar mazé zeddaidde óile, adoror zagar mazé maramari di félaidde óile, aute ceraidde óile, ar dhoilla hálot ói zaibói. Ikhwani, arekkán waqiya. Arekkán, hodún bakcíya ókkol neeli zagói ikhtibarátor októr mazé. Kiyólla? Fuainde de bosór thiya yad no goré, tóile yad goríbolla bóli keén gorá foré, tin sair zon, fañs zon. Honó mosjidot boi, honó zonor górot boi yad gorá forér. Tóile fuattú kessú no aiyér, bafe yó fori no zane, maye yó fori no zane, mojburan Fúañijja ókkolor fúañti yad goríbolla de feça forer, héçe hoto bak cíyal ól boni zagói. Ó báiyain ól, nizor fuaindóre talac goijjó, nizor gura gura báiyaindóre talac goijjó, nizor góror hálot talac goijjó, honókiye nizor izzotoré ar zonoré gosá diyaré, fólanaye goijjé de hóti yián nohoiyó, tuáñr ducó asé, tuáñr izzot maincóre gosá diyaré, tuñí talac nógoró de yián, saitó nuaiyó de yián, tuáñr hálot bicí boro. Hétolla yá ikhwani, ikhtibarator októr mazé bicí dhoóñr dhoóñr musibot ól ói zaiyér, ar no buli ar añáre, ziín niki hoccá fuain ókkol asé tarare añáre eén hoitó hoó, no buli hoitó hoó. Zedún ikhtibar diya asé, añára yó fonná foijjó, onora yó fonná foijjó, ikhtibarator októr mazé zeto dhoilla masaib ól, zeto dhoilla ijramat ókkol, zeto dhoilla hótara ham ól, bosór thiya no. Yar baade ó báiyain ól, ikhtibaror kitab to ettór kitab, hín keéngoríyum, hén hoói, eçé Modina Córifor hálot hondilla hoói nofarí, añárar Mokka Córifor hálot, ettór kitab ibá yad gorí nofarír, hén hoói keéngoré, habosor mazé hodún lekíyeré, hokkán habos, ziínor niki munassiyat buli hoó, afwan, muzakkirat buli hoó. Munassiyat au muzakkirat, iínor mazé lekílo, héçe lekédde ki? Elóm lekédde, lekédde Allar nam, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam, lekédde ki? Elóm. Tóile ehón fonná fori aññí motol ki gorér? Fáçiyaré rasta fúça félai di félar. Ennóle gumamar bormilor mazé félai di félar. Fala qadr, honó kodor nái, honó izzot nái, honó ehteram nái. Ó báiyain ól, honó uggwá maincé rasta fúçar mazé zodi aré am loiyaré, gula loiyaré, bom kélar dóile, fágaça fágaça suan no diba onora. Niyamotoré ken lati mare no hoiba. Ó báiyain ól, ín zodi suge dahá zodi niyamotoré zodi laittát de óile, hítararé zodi aré, zene ki suge dahá zodi niyamotoré laittá, niyamote hítare eri diyaré zagói. Óine ó báiyain ól? Elómoré laittát de ítar hálot keén óibo? Elómoré bekodori gorédde ítar hálot hondilla óibo? Juab añáttu diya no foribó. Ó báiyain ól, añárar koumor bútore howá manúic boro boro injiniyar asé, howá manúic nisor injiniyar hodún asé, howá manúic añárar koumor bútore mufakkir asé, howá maincóre añárar koumor bútore ham goittó der aslan. Ó báiyain ól, añárar koumor bútore endilla ekkán biyaram asé de. Onora añálla naraz no óiyo, malec, guccá no óiyo. Endilla ekkán biyaram asé de hondilla, aññí zendilla, beggúnottú hendilla táa foribó. Añár uore honikiyóre age zaito no diyum. La elómot zaito diyum, wala helómot zaito diyum, wala kessút zaito diyum. Aññí barike barik. Ó báiyain ól, biyaram yián bicí boro biyaram. Hétolla ó báiyain ól, zeéñtte niki ikhtibarat kinare aiccé, baz góror mazé fuaindóttu ikhtibar aiyé de no, maa bafottú ikhtibar aái zagói de. Zendilla heros gorér, jazahullahu khairan. Ó bái, ó baf, ó maa, jazakumullahu khairan. Tuáñra mehénot no goittá, fuainde de asé elóm hásil gorí no faittó. Walakin ya ikhwani, fuaye zodi añáre eén hoódde óile, fañssúa sual diyé né, aññí sairgúa juab di faijjí, zoldi gorí neeli aibí goi, neeli aái moto dorzar yían mazé sual argúar yad uiththé. Bafe keén hoibó? Sairgúa diyé de né beci óiye eén hoibó? Náki ek saát sobor goittí keén hoitó juab ubaiyó di faitté de no eén hoibó? Keén hoibó? Añáre ekkána hoó na. Honódin eén hoibó né, uggúa juab di no fari diba, tóggo diya no foribó, ibá eén honikiyé hoibó né? Zodi añárar fuainde aijja tin okto jamaátor sáte nomás foijjé, ar dui okto no forer, tóggo beça ín fora no foribó, tin okto foijjé de ín beci óiye. Eén honikiyé hoó né? Ya ikhwani, al-qiyas bil-qiyas. Hétolla tofsir zibá niki asé ayat, hétolla añára zodi bana Kuran óiye de ibá córi, tóile córiyotor mosalalla bana, e duniya loiyaré honó Kuran loi elakot nái, ó báiyain ól, endilla hotá honikiyé hoi no za. Eén zodi tuñí hoódde óile, añárar nozoror mazé endilla ainné de óile, nise, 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 dhum mariyaré tái zaiyum boi, honó dinolla torokki ói no fariyum, honó torokki hamó gorí no fariyum. Tóile wakiya hon arekkán loi. Ekkán loilam de wakiya honnán, tofsir hon, ekkán loilam de wakiya. Ziyán niki hon ikhtibarat ókkol aiyér, arekkán ciz hendilla loi. Mac furaibar oktot, hisabor thaim, zibá niki girós asé, giróse saádde gór hodin nuaiyé, hodin kúanti goijjé, hondilla goijjé, hondilla no goré, kiyólla mac furailé hisab diya foribó de tolla. Góre saádde mac furai zargói, tóile añár hálot tán, añár surot tán keéngorí cúndor goríyum, thiañ aró bec faibálla, ekzon loiyóre ekzon thana-thani diyé fán ói zagói. Ya ikhwani, añára hoçé mac fúrai zargói de no né thiañ lla, beton lla. Ó bái, zindigi fúrai zargói de no, háyat fúrai zargói de no né. Allar lá ki goijjós? Ya ikhwani, arek dhilla gorí aró loi. Hóde kinara aái zailoi. Baaz maincé hóde buk zodi kinara aái giyé de óile, dóro hodún manúic. Binnaye kessú no há, futur no há, añára boli. Duijjaye kessú no há, añára boli. Boli mani dhubba de no, boli mani dóro dua, boli musále adi. Hóde añí 7 din hána no háite fari. Ek saát baade hóde, folanare dekkér añáttu. Folanare dekkér ar montú hóde kebab dekí fán lager. Lesh kebab dekí fán ká lager? Hóde buk laiggé de etolla. Ya akhi, anta masha Allah alaik, tasbur, 7 din sobor gorí faros. Ya aijja ekkán din no fura. Hóde añí 7 din hoiyí buli tuáñrattú biccác za foribó niki? Fel kinara aile halot hondilla ói zagói, halot ajib. Kinara zettó niki aiyé, hodún maincé ó bái enen endilla bol dahá de, ajib bol. Háñt caiyóre gari kobbú durai félai fare fare. Ya ikhwani, hada hasal. Hendilla ói giyé, hendilla bol aái giyé de. Allaye hondilla bol aái giyé goi, okkuwar háñt cai gari kobbú durai féla. Ya akhi, ish hadhihi al-quwwa al-ajiba. Ar mikká gorí sai, iqtaraba linnasi hisabuhum. Ikhwani, añárar Mokkar mazé hóde mesal hone fari, onorar Modinat asé naki nai? Al-hisab ma yuza'il ahad. Ihna fi Makka naqul hadha al-masal kathir. Al-haq ma yuza'il ahad. Al-hisab ma yuza'il ahad. Wa man qala al-haqq fama zalam. Yani, añár hók buli hoiyé, tuáñre zulum no goré. Hítar hók íte mager de. Ya ikhwani, al-hisab ma yuza'il ahad ibá asé né? Al-hisab ma yuza'il ahad mani, añí loiyóre uggwá manúic loiyóre ham goijjí, lenden goijjí. Híte añár uore biccác goijjé, añí tar uore biccác goijjí. Kessú lekí no loi. Kiyólla biccácor uore soli giyé goi de yala. Tóile ehón mac furai giyói, bosór furai giyói, 2 bosór furai giyói. Tóile añáttu hodún doulot óiye, ítarattú hodún doulot óiye. Híte thiañ, añí thiañ faiyí de ín, añí hái félaiyi. Híte thiañ faiyí de ín, no há, hín loi zaga zobin kinné. Tóile cóitane aiyóre añáre hoódde, 5-6 bosór baade, ítattú edún thiañ foicá óiye, añáre mace mace loi añí hái félaiyi. Tóile íte bútore bútore sur goijjé de no? Sur no goríle, íte mal doulotor uore keéngorí foóñsi faijjé? Tóile ya ikhwani, hálot ibá kiyólla óiye de hoi faroné, leká nai de hétolla, moktub nai de hétolla, hétolla note gorí no óre de hétolla. Ó bái, ene dóro arekkán cis, añí uggwá maincóre ekkán hame de feçai. Thiañ 1000 thiañ di, misalan, añálla hodún bazar ól goríyaré aiyó. Tóile híbare zodi añí en hoi dile, yián hodún di loiyós, yián hodún di loiyós, añáre hísab de. Ibá naraz óibar honó hók asé né? Añára Mokkar mazé hoi de, al-hisab ma yuza'il ahad. Hísab goré de óile ma yuza'il. Añáre 1000 thiañ diye, 10,000 thiañ diye, hoçé, hoçé, hoçé hóros goijjó, hísab do. Eçe en hoi no fariyum de, ó bái, ibá añáre beci bezzot gorér. Añí dhoóñr manúic, añí murobbi manúic, añí eto boro manúic, añáre kiyólla hísab sódde, dór tor thiañ, 1000 thiañ, ma assalama, toriyó salam, tor thiañriyó salam. Añí zodi thiañ engori firai di de óile, híte añáre tuhumot zodi age no de de óile yá dibo. Ki hoibo, age zodi are, ende dil sáda gori are, ó bái, añí ki hísab fán saitam en hoiye de óile, ehón añí tar thiañ tare firai di felai de óile, híte ki hoibo, hámaha kessú goijjé. Kessú no goríre, endilla ká gorér. Ó bái, enol, ar hodún manúic asé. Hísab diya foribó buli age gorom ói zagói, age guccá ói zagói, age uzor di féla, age maramari di féla, okkuwar kursi tuli ar mare, masha Allah, hondilla boli. Kursi meçit tuli loi, mare de hoçé, debalot mari tar kursi loi te fori, okkuwar dhuá kuli zagói, ya dhuá bogera dibálla turkuni lager. Ó bái, tuáñr dhuá engori ká kuli giyé, hoó de kursi loi maijjé de, hare maijjé de, hoó de debalot foijjé goi de, masha Allah, endilla boli. Endilla boli tui ar age no dekí. Kursi debalot mariyaré ek din gura ziyól hái, ziyól hái. Kiyólla? Tui hare kursi maijjé de dahái de. Keéngori tor dhuá ká kuli giyói, hoijja hállo diyó de. Besar nasi dahái di no fare. Keéngori dahái dibo yala? Gura din diye ziyól háile de. Kiyólla buli aré? E kursi maralla buli aré. Endilla kursi no marile keni? Tóile ya ikhwani, yían mawadi iín beggún mutafarriqa, yáni zindigir mawadi. Yar bade ehón bútore aiyéla, mani asasi lubbal maudu mazé aiyé. Hétolla ó báiyain ól, lubbal maudu zaibar agottú ekkán cis lode, honó cis ahíri thaimolla intezar no goijjó. Ahíri thaimolla intezar goríle duwa dit fori zaiba goi. Ahíri thaimolla intezar no goijjó. Zeto sóore gorí félai faro, zeto age gorí félai faro, ze ham óibok bála. Ahíri thaimolla boi tákile keno foribo? Duk fa foribo. Allaye hoódde añáráre moudu ar uggwá mazé aiyéra, asas moudu ótail, اقترب للناس حسابهم. Ó báiyain ól, yián or mazé uggwá sual asé. Ki sual? Ajib sual. Jinoré Allaye hobor or mazé sual goríbo náki no goríbo? Jinolla hísab asé náki nái? Allaye hoódde zaga yiánot, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب للناس, insánolla hísabor thaim kinare óiye. Tóile jinnatolla kene? Ya ikhwani, honó ekzone zodi tuáñre aziyar baade jinor dhor lagaiyé de óile, jine zeén hoó eén, insán to jinor hotá mani za forer. Jin asas, jin añárar age foida óiye, añára jinor baade foida óiyi, yián sóiyi. Walakin jine zeén hoó eén, kiyólla, hítara boli beci, dóro beci, dañço beci, añára insán jinor nise, aziya lóti, aziya baade hone ki hoiyé de óile, hítar hotágan hítare firai diba. El insán, insán hoó de íba zobin yiánor uore sordar. Insán hoó de íba zobin yiánor uore hákim. Insán hoó de íba zobin yiánor uore boro. Insán hoó de íba hondilla, añí gurar cami ekkán mesal di. Honó góror mazé zamai, bou, fuain suain. Halas, hítarar mazé honó gór ká hoitam, wakeya ká hoitam, ehón añárar farar mazé ki hálot? Ek amar masalar hálot, óine? Kessúye thif dito zar, kessúye ek amar loito zar, kessúye boyanat dito zar, óine boyanot? Héçe zodi añárar góror mazé añíyo así de óile, fuaindor maiyó así de óile, doccúa fuaiyó así de óile, añáre mazé doccúar mazé, ó bái folana, endilla añár fua doccúar nam loiyaré, añár bour nam loi mata foribó, náki añáre ekzonoré mata loibó? Keén hoó bái ene? Keéngorí mata onorá, ekzonoré mata do no? Idan ekzonoré mataiyé, family tiya kamil, manúic íbar fúañti. Kezalik Allaye insanoré hétab gorér, jinnat insanor fúañti. Dakhil insanor fúañti. Ar kiyólla insanoré hás gorí zikir gorér? Allaye insanoré endilla izzot diyé dé, ze izzot honó kiyóre no de Allaye. Hondilla izzot diyé, insanoré Allaye diyé boro boro izzot diyé. Ze izzot honó mokhlukoré no de Allaye. Hondilla izzot, ekkán izzot deki Allaye insanor bútottu nobi ól bair goijjé. Ambiya keram ól beggún insanor bútore, adami ólor bútore, tóile yián beci boro izzot Allaye insanoré diyé. Arekkán izzot ki buli hoilé, insán morile hoboror mazé de de yián, ar honó mokhlukoré hoborot no de. Tóile mokhluk ar un keéngorí dofon ó, Allahu alam. Lakin hada insanoré Allaye hoódde ek zagat, فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. Ar ek zagat hoódde Allaye, فلينظر الإنسان إلى طعامه. Insán íbaye ki hána hoódde, keéngorí hoódde, yián ekkán asas. Hoddúr baade hoódde hondilla. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء Insánore Allah ekram gorí kobor banai, koboror bútore diyé. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, insánor hálot loi oinno cízor hálot loi beci forak. ولقد كرمنا بني آدم. Boni Adamoré añí ekram goijjí, honnán? Moronor baade dofon diyé diya. Halas. Toi jinnatottú sual noór, ór. Kobor hondilla, Allahu alam. Dofon ór né, dofon noór. Toi ítarar hálot keéngorí fúrai zargói, hoi no fari añí yián. Óite fare háiwanor dilla. Januar háiwan ze ziyót moijjé yót fúrai giyé, fáçi giyé, hoto dilla hálot ói giyé, meçi za faidar fúrai giyé. Walakin insánore Allah hondilla ekram goijjé. Moronor baade e gat ibár mazé diyé. La fáçer din honikiyé dekér, wala bac honikiyé fúner, wala hoto dilla hálot bodoli giyé de, aurot óite jisim óite la honikiyé dekér. Allah tabaraka wa taalar izzot hondilla boro. Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, Allah tabaraka wa taala diyé de izzot beci boro izzot. Hétolla hoódde Allah e zaga yíanot, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Tóile ó báiyain ól, moudu asasir mazé aiyédde óile, insánor hísabor thaim kinara ói giyói, manúic ibá aijjó gofolotor mazé táki. Tóile añára ehón moudu ibáre, ayat ibáre dui bák gorí aró loi. Hotá edún hoiyí de beggúlun baade aró dui bák, na, aró dui bák. Ezzone hoó de, "Ó bái re bái, yake no buli." Dui bák goríle ek bák al-gafla, gofolot hoóde yián beci boro cíz. Gafla mani ki? Al-gafla, ó báiyain ól, gafla yián, yián ó to dui bák. Bái, eggúa hoó de, "Bái, keén buzó tuáñra loi?" Iín añárattú yad no táker. Aijja ke edún hotá. Hoi no fari aijja ke edún hotá. Al-gafla kisman, dui kisim goflot. Yad asé, onno báiyain ól. Ek gaflare hoó de duniyabi hálot, zindigi lendenor gafla. Maincé hoó de mesalot, القانون لا يحمي المغفلين. Mugaffal ibáre kanune hemayot no gore. Yani, hítar bengor account number beggúne zane. Ítar beggún, beggúne eri diya, hoódde añí alalla solidde. Ó bái, enekká alalla sola asé né? Íbar card tano fai añí, account number ó zani, zair hailla bina thiañ gín beggún hábil gorí félaiyi. Te baade hoódde, añáre ettó zulum ká goríla, ói añí kessú zulum goijjí de yián. Walakin zulum añáttu mara dhoóñr honna, zalim añáttu mara dhoóñr honna, tuñí nize bazi. Kiyólla, لماذا هذه الغفلة؟ Ó báiyain ól, e gafla ibá, duniyabi gafla ibá, aziya angaraz duniya yíanor mazé hoddúr torokki óiye buli hoilé, añáttu gobá diya no forer, ítarallá óine ó báiyain ól. Dhaktorir mazé aiyí, age dhaktori mosálat aiyí. Ehón maincóttu biyaram óile, bála bála dhaktorhána tuailé, bála bála dhaktor ól tua foille hoçé za? Angarazor decót za. Ek zobanar mazé baccá ól, amir ól, wozir ól, taráttu biyaram óile, taráttu fuain suaindottú biyaram óile, ki dhaktor tuaito? Musolman dhaktor tuaito, musolmanor decór mazé ainto. Ó báiyain ól, iza kan góñçi, foóila góñçi, awwal sáa, Hozorot Harun ar-Rashidor zobanot musolman ókkole ikhtira goijjé, iktishaf goijjé. Iza kan Andalusor mazé en ekkán gór asé de, ze gór yián aijjó, aijjó, honó aijjó, aijjó en torokki óiye, angaraz ól, fil handasa, fil ulum, fit takniya, aijjó héndilla ekkán gór banai di no fare. Ó báiyain ól, ziyán niki Gornatar mazé boro gór asé, Kasr al-Hamra, 360 foñth asé, sairó kultu. Fottí ek din uggwá foñthottú bel golibo, ar unottú no golibo, belor cóçok ar unottú no golibo. Ícel mahara hondilla siyasot gorí goijjé, ar uggwá ki goijjé? Bag uggwá banaiyé, bag íbare takriban 3-4 bosór diya báñgi, zedde niki kúlle, sabbake kúlle keéngorí goijjé de saibólla gorí no fare. Ó báiyain ól, bag uggwá banaiyé, bagor muúntu nafura galor bagot, bagor galottú faní bair ó. Fottí góndhar mazé ek baáir óibo, 1 góndhat ek mottoba baáir óibo, 2 góndhat dui mottoba baáir óibo, 3 góndhat tin mottoba baáir óibo. وعليها على مدار السنة. Yá akhi, ín musolmane keéngorí goijjé Andalus-ot en hoói, sobba age takriban becittú beci gorí 5 bosór bade nol zedde niki kúille hóraf ói giyé, lain hóraf ói giyé. Faida añára musolman ól ek zobanar modde hondilla torokkit accílam, hondilla salu accílam, hon torokki dekkílam, hon izzotor modde dekkílam. Aijja añárar fuainde aiyóre beggún dóngco gorí félaiye. Óine óibo ene. Fada, la dhaktor asé añárar eçé, wala injiniyar asé añárar eçé, wala mufakkir asé añárar eçé. Hítarar akhlak dekkíl de, Allaye hoódde Yahudir akhlak. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. لماذا؟ Kiyólla? حسدا من عند أنفسهم. Hásad ottá kom de. Yahud hoódin hondilla? أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Allaye niyamot diyé né, Yahudi koum íne bordac gorí nofaré, hásad ottá kom, sina fári zagói. Yahud hoódin hondilla hásarot, cúddor bái Yusuf aláihis salamoré, cóñço báiyoré loiyaré kuwat félai diyé. Bafe ekkená ador gorédde, yían edde bordac gorí nofaré de. Añára musolman hondilla, hásarot nái, akhlak bála, ek báiyolla ek bái jan, ek báiyolla ek bái foran, sair fañs zone miliyaré ham gorí de héndilla akhlak. Añárar akhlak ín zute gorí tará fargorá loi félaiyé, hítarar hósara gín añáráre gosái diyé, óine óibo ene. Házal wake naki nái banai hoór. Tóile añára inde foólo giyói. E duniyai thanathanni loi foólo giyói. Hásarot loi ere foólo giyói. Makbul nái de inde foólo giyói. Ó báiyain ól, ekkán cis buzílo onora aijja. في عام 1305 للهجرة. Yani, añára ela 1436, ho bosór age, من شغال في الرياضيات سريع، 1305 óile كم سنة؟ 126 سنة، 1305. رياضيات راسبين كلهم. 131 سنة. Tóile e bosór age 1305-t. Zeéñtte niki Yurupor mazé Bortaniya loi, Faransa loi, Italiya loi, ar Romaniya loi, sairó zone aslan só howán dec boinní. Roma yián Italiyar asima. Yiánottú neeliyaré alok óiyaré añára eçe nái yián hoi Romaniya ekkán boinní. Romaniya mansuba ila Rum, in Kaisar Rum, beggún Rum. Ítara hoódde añára Romaniya. Ar zone hoódde añí Romaniya Sharkiya. Ar zone hoódde añí endilla. Edún dec zeéñtte niki ói giyói, في عام 1305 Bortaniyar mazé ijtima kabir ajil, bedún lorai, ítara ítara lorai goréddiya. Ekzonor ekzon biccác no za. Hé noktar mazé Bortaniyar razaye hoódde, añí Faransar, Isbaniyar, Italiyar, iín dec beggúnor raza ókkol, añár decor mazé aiyó, añáttu ekkán tuáñralloi meén hotá asé. Tuñí aile wallahi no zaiyum. Añárar bútore lorai, fouje lorai gorér, raza ókkol beggún accíl. هذا الاجتماع التاريخي. Aiyóre, Bortaniyar mazé ijtima óiyore hoódde, añára endilla lorai gorát tákile, ekzonor uore ekzon zitibálla buli añára añára hoijja di ziti to saidde óile, óite fare añárar uore añára zitiyum, walakin maincór moto añára fori zaiyum goi. Tóile keén goró? Yián musolmanor dec, borat gorí añára. Zattú ze bol asé, musolmanor decót zaiyóre deháiyum de. Añárar bútore ar no deháiyum. Añárar bútore deháile, añárar fuaine hóti ói zargói, añárar mal doulot nac ói zargói, añárar decó dóngco ói zargói. Beggúne hoódde, "Cabac, tuñí na morot fua." Tóile aijja lóti añára eggúa ettefak gorí, ettefak hondilla? Hoódde añárar bútore haçahaçi, maramari no fán, Hoódde héndilla foredde óile, tor Biritaniyat no gorim en, Suwesarot gorim de kiyólla, hítara larair mazé córik no de tolla. Abcir Biritaniyar raza iyan no hoó de ki, añí demak don, añí fikir don, añáre tuáñra engori wafes goron, en no hoó, halas, beggún zaiyum Suwesarot. Zaiyóre ijtima tariki ba goijjé. Musolmanor dec ólor borat goijjé. Añárar Borma óitin, Indiya óitin, Pakistan óitin, iín beggún loi félaiyé, hone Bortaniya loi félaiyé. Misiror mazé goillé goi, Faransa goillé goi. Italiya loi félaiyé, Jazair, Magrib, Tunis iín loi félaiyé. Dec ól borat goijjé hítara. Borat gorí Doula Usmaniyare hótom goijjé. Hótom goríyaré za fús dahá foré, e decór mazé daháiye. Ó báiyain, haza akbar hótor honnúa, e zibá niki Alf Tulutmiya Hamsa ijtima goijjé íba. Tóile añára fi gafla, hétolla hoóidde añí moudu al gafla, gafla, baba, er, ítara hoijja der. Ítara ki gorér, góñçi banaiyé. Jawal ezzon hoódde bái, aijjó S6 no nele niki? Ya akhi, S6 ókkol loi no forer né, eto dhilla maincé sura mare, ehón 1000 foto mara forer de. Jawal mazé hé monga 2000, 3000 tiañ jawal iba kiyólla loi de, 1000 foto maribálla. Ya akhi, 500 tiañ dile tui kemera goi, disher kemera goi faibi, ze hé rakí faribi. Tor jawal iba rakí faribi de no ni. Fi gafla, ihna fi gafla ajiba. Añáráre duha don sahal, basit. Añáráre boñt don, hondilla óigiyoi, foroda hábon, ebbere norom cízor dilla óigiyoi. Foroda ó báiyain, añára foroda hábaitó cúkuriya goittám. Sentar hóbnor foroda buli hábat de. Ya ikhwani, hadi gafla khatira. Tóile añárattú hámaha, añár faida hoçé, añár ham ki, añí hoçé zar, añár koum hondilla ór ya, añár koumor muúntu hondilla gorá foribó, añárattú ki ki ham gorá foribó. Ó báiyain ól, añárar koumor hotá zedde niki hoór, añára góre góre 10 bosór age fissá aiccí de óile, bana 10 bosór fissá age aiccí de óile. Hoó háfes añára góre góre tákkil, hondilla hoói fuçíto, bin no óile fottí góror mazé Kuran foré, moórer baade óile fottí góror mazé Kuran foré de, jiranor rastattú añçi zabar cómot mazé fúne. Óine ó báiyain ól. E 10 bosóror bútore añára hondilla dóngco ói giyói, añárar góror mazé gana didde, jiran baade rastar ókule manúic didde edde fúne. Ikhwani, añára ziín niki háfes ól así, Salthi gór, debalor mazé góror mazé fañs fañs sóal lagaiyé, añí Kurane kamil háfes de yián. Lekin añáttu beggún fora giyé goi, kessú no óiye. Óine ó báiyain ól. Ó báiyain ól, añárar fuain suaindóre Kuran hefzo gorá no fari de yala, fuain di ar no goré, fuain di hefzo hánat no za, fuaindóre Kuran eggúa dile, ultha gúañr ói saá de arekka, cútki din aile fuain kúci ó, fuaindóre beraitó loi zaibálla honó hók nai niki no, fuaindór maye hoó de, iín giyan niki, sóol niki góror mazé bani zodi. Tíne ki gorá foredde, rasta fúça loi zaikké fakká re ani goi na. Ya ikhwani, góror mazé bani zodi, sóol bani zodi niki. Ish hazal mafhum, endilla bodoli kiyá giyói? Ó báiyain ól, baáz báiyain de hoó de, wallahi, añárar bafor zomana beci cúndor zomana dekkíl. Añáráre fiçi fiçi aró fonná foraiyé de, hétolla añára fonná lot faiyé de, Kuran fori faijjé de. Hotá yián sóiyi né, eddók sóiyi de, ar eddók baki táki, honnán hoi faro né? Añára fuain ziín niki aijja añára, ziín niki 35 bosór, 30 bosór asé de manúic ól asé, itaráre sual gorí. Tuñí háfes sáf né? Na, añí Kuran hefzo goijjí, alhamdulillah, háfes. Tuñí kiyólla háfes boinno de? Hoó de añár bafe gura de fitte de tolla. Ó yián eddók, ar eddók baki táki honnán? Añára gura tákkilam de woktot añárar maa bafe góror mazé Kuran forito de, añára suke dekítam. Tóile añárar maa bafe Kuranore ador gorito de tolla, Allaye añárar maa bafor fuaindór dilor mazé Kuranor ador muhábbot diyé de. Añárar maa bafe Kuran foitto, añára dekíyaré añára yó foittam. Ehón añárar dor aiccé, añára górot Kuran Córif no fori, añára telebizon sai, añára jawal loi boi táki, Kuran Córif añára no fori, añárar fuainde hontú foribó? Ikhwani, hajarnal Kuran, Kuranore eri di añára hoçé zair goi? Hoçé zair de añára? Fen, Kuran foijjé de íba yó, hoó de añára Kuran foijjí, añára ekkán ham do. Bolke hodún maincé Kuranor bonnai goré, Allah, Allaye maf goró, wallahi Kuranor bonnai goré. Ki hoó? Añí fonná foijjí de, Kuran hefzo goijjí de, tiañ foicá hamai no fari, añáttu ehón biya gorá forer, añáre kessú musaada goró na. Yáni Kuran foijjé de tolla tiañ foicá hamai no faredde ni? Yáni Kuranor zoriya tiañ foicá hamai no fari añí, añáre kessú tiañ foicá do. فيا إخواني، ليش؟ إيش هذه الغفلة؟ Ar hodin tákiyum? Ar zaribar okto aiccé náki zaribar okto no? يا إخواني، hók hotá hoilé صعب، ولكن هذه غفلة. E hodin tákiyum endilla besutor mazé añára? Tóile arekkán loi ela. Dui bák hoiyé dé gaflat, arek bák loi ela. Arek bák íba أربع أنواع. Sair kisím gafla. Ó báiyain ól, ebbe hótara cóitane beci sis tamanna goré dé honnán, hoó dé bála manúic gofolotot tákon. Bála maincór gofolot ki? Gaflatus salihin ki? Bála maincé dawot diya tíya gorá felo. Dawot diya fore dé yián, hítar ham dé yián híte hoóidde no fare. Híte dawot dibo dé honnúa, zattú niki cahada asé, zattú niki bitaga asé, ze niki ulafac, híte dibo dé dawot. Añárattú dawot diya no foribo. Abar añára farar mazé ezzone dawot der, ói beggúnore hók ezzone di félaiye. La, ya akhi, la. Ó báiyain ól, dawot zobaniyo diba, akhlakiyo diba, halotiyo diba, sintaiyo diba. Añára góre góre fuain suain de hozura hoor finer. Kemot honodin zai saiyó na báiyain ól. Refuzi ól, lajiin ókkol añárar báiyain ól. Ki hoitam onorare? Wallahi, keén hoitam? 9 bosór, 10 bosór ói zar goi de fuain, hatta aurot sotor goríbolla taráttu hoor nái. Ya Allah, Allah ye añáráre sual no goríbo, Allah ye añáráre hesab no goríbo. إخواني، غفلة الصالحين مشكلة كبيرة. Bála manúic gaflat aizon goi. Hétolla ó báiyain ól, تاليها, yar baade غفلة القلوب, maincór dil. Dilor gafla mani ki? Hodún maincé hoó de, "Wallah, mottú dil mon fatol." Bafottú biyaram óiye, hoó de dil mon fatol. Hoó de muúntu toftic asé, hítattú garit ruksai nái, kessú nái. Hoó de añár dil mon fatol, e bái, sola sona, ma alek. Ma alek, dóri félaiye. Ruksa hoçé, ma jibt, no aní. Estimara hoçé, tuai tuai sai, hoó de no aní. Delam. Dil mon fatol, lam, lam iyaré bura hátta diya golai di. Dil mon fatol. Ikhwani, dil mon fatol loiyaré, الهزل والجد loiyaré beci forok. بعض الناس عندهم هزل، عندهم كسل. Endilla gali ól de, hoó de mottú dil mon fatol. Ikhwani, hodún biyaram no ól. Dar forar, fuaye hoó de, ín añár bafottú bosótti hoó de biyaram ín. Kiyólla hoó de mor dil mon fatol. Eçé dui din no baf mori giyói, lor horai tor horai. Hítar dil aijjó to fatol, mori giyói beça, ó to aijjó to fatol. Masha Allah, enke fatol. هذا كسل ما بعده كسل. Endilla gali. غفلة القلوب غفلة عجيبة. يا إخواني، الجدية والضبط. Ham ha inzibat. Honó ekkán ham goitte añí keéngorí gorír, kiyólla gorír, hoçé zaiyóre gorír, añár halot hondilla, kalla gorír. Hétolla ó báiyain ól. هذه ناحية. وناحية ثانية يا إخواني، الغفلة عن الله والبعد عن الله. Ya ikhwani, Romzan giyói de, Romzanor mazé añára keéngorí tarabi forítam? Ehón cít háilla mousim, rait lamba, walakin añáttu dui rakat nomaz foribólla thaim nái. En lamba raitot. Din baçí, thánda, cónibare, bicíbbare ruza rakón. Ya akhi, ín añáttu raká foribó niki? Aijjó juwan, ikhwani, añí tuáñrare ekkán aijja hotá hoói. Agor zobanat, 10 bosór age, zaga zomin hondilla tákkil? Eén hosta no? Hé ze 10 bosór age, zattú niki 5 lak thiañ tákkil, híte uggúa dhoóñr omda naki dhoóñr omda no? Ehón 5 lak thiañ asé, to honó thiañ anín. Wala cói, íte thiañ to nái. Les, duniyadari beggún mongo ói zargói. كذلك يا إخواني العمر. كذلك العمر mani, 10 bosór age 40 bosór óile manúic to buró ói zaito. Ehón 40 bosór íte aijjó hoccá, íte eén hoitó sar de. Hoó de no, mui Decóttu aiyó modde, yá, eçé Mokka Córif foóñsomor goi de amar boyos de 12 bosór. Toi Mokka Córif yala 18 bosór óiye, 12 bosór de 18 bosór, yá 30 bosór ende, yá 30 bosór kamil noór, kessú un asé eçé. Tuáñr fua dhoóñr goi ho bosór óiye? 18 bosór óiye. Tuáñr fua dhoóñr goi 18 bosór óiye. Tuñí ki aijjó mane 30 bosór aijjó nofurór? Ó torike fai ni. Ikhwani, ahyanan boc dahá no za. Yáni añí eén hoitó saidde, añárar 10 bosór age, 40 bosór ite buró giyói. Elan endilla dór aiccé de 40 bosór itare dekíle, boc hoddúr diba folanar? 25, 28, 30. أحيانا الواحد فينا يوصل 45، 50، ما يبين، dahá no za. نفس الحال, tiañ foicá zeén uçér, umor de asé héndilla uçér. لاحظ هذا الفارق. اقترب للناس حسابهم. Ezzone hoódde bái, mui hoilum, mor aijja waz funaite noli zaiyó, mor hísab aiyér eçé mui hoi farom. Hísab beggúnor gín aiyér, ó bái ókkol. Tóile hoó الشطر الثاني. شطر الثاني mani hísab hákiki mani edún ayat ibá loijjé aijjó, añára gatí di, áte, ahyanan áte gatá foré. Áte futi asté asté gatá foré. Kiyólla? Mani cúndor ói aibólla. فآخر ما نوصل في هذه الآية. اليوم يا إخواني البرنامج, zibá niki kútba banai, إني آخذ اليوم صفحة كاملة. كم آية في الصفحة؟ كأني كتبت آية كاملة، صفحة، صح؟ صفحة كاملة aijja tafsir goríbar hotá. مش عارف, onorá dekíle gom lage de né. Keénde hoói no fari. Bái eggúa dile dile hoódde, surha eggúa honó dana mari dé né añárar mouloiye. Kintu Mokkattú aiyér de garir modde kene zurer, kene suan ikká zargói, kene ikká zargói. Eçé aile mosjidor modde aile abdilla kó ki honó ot no fangói, ar eggúa hái diyé né. No, no bái, toftic gorí fari bari de hom, kessú nai, kessú no hom. فضل الله أولا، ثانيا، يا أخي، أهل المدينة حبايب، gom borhot wala manúic, eçé gom lage. Ó bái ókkol, المعنى الأخير في هذه الآية، hisab duwa mani. Ek mani mout. Allah. Mout mani ki? Mout kinara aigiyé mani ki? من يفسر تفسير مظبوط؟ Dóijja tafsir hone goríbo? Hoto manúic biyaramot bóli beggúnot maf sai fela. Ó bái, ei nol mui biyaramot, more maf gorí diyo. Neelile abar beggúne hoijja di fela. ليش؟ Tui ne ehón asé, ami beggúnot maf sai de. Yani, malakal mout bana dhattá hánat aiyé de niki? إخواني، الآية: اقترب للناس حسابهم. الموت. موت الفجأة hoó de, onora fúinno né? إيش معنى موت الفجأة؟ Acanok mori giyói. Gom manúic ehón suge dekí de gom. Biyaram nai, kessú nai. Héndilla no fo hóbor. Kesir. Ya akhi, Makkar mazé uggwá zabet, boro zabet, ما بقول اسمه. Boro hoiyé de añáre fotót de, fotót dil. Daiman hamot zaibar agottú saá há. Saá eddúa háiye, fucak finná, badila kamil finná zaibo diya. Eddúa saá háiye, eram diye, no uçér. Baba hoódde, thaim zargói de uçó na. Gaar mazé át diyaré fori giyé, te mora hé durot. Hoto manúic, ما في ولا شيء, hédin añárar bái uggwá mori giyé de Makkar mazé. Allah ye jonnot nosib goró. Honó biyaram nai, juwan fua biya yó no goré. Raitta gúm zaiye, gúmottú ar no uçé, halas. وداع أخير. Ya akhi, موت الفجأة في آخر الزمان, ahéri zomanat beci ói zaiboi. اقترب للناس حسابهم, kinara ói giyé موت الفجأة. Manúic uggwá añçi zai de de. Har moute har hotúnot bera dóri. Ikhwani, Magribor mazé في واحدة مغنية قريب, ek bosór noór. Muganniya, gana gaa de maiyafua, híbaye microphone loi gana gar, gana gar. Malakal mout aái foóñse goi. Fori giyói meçi, dórforór. Maincé tali aró bicí baijjar, maincé tali dite hoddúr harakat dahá de ni taré. E Besir Nadir foran taner. وهي في المسرح. Ya akhi, malakal moutoré duñrai dibo de honnúa? Malakal moutoré añáre fursot dé hoó de honnúa? واحد في المصارعة, musára kéla de, boli kéla de re. Te boli kélat. Híte maincóre tuli añsar maijjé. E sába tar gáte hanna sun thókiyaré fori giyói. Bol kéla de lammé ar zon, manúic duñrer, íte duñrer, ítalla honikka no baze. Tar gat ekkána gorí zai, fakkaiyóre fori giyói, honókiye tar gat no baze, fakkaiyóre fori giyói. Hé forar mazé ekkuare mara. يا إخواني، موت الفجأة. No dhoro moutul fajare. Boçat zargói, morat zargói, setonot zargói, añçat zargói, garit zargói. Wahed arekzon garir mazé icárar oktot, icárar mazé garit tíyai awwal sayyara. Icára kúler, bonor, íte no lorer. Kintu fisóttu ekzon mazé ahír gorat giyé tar siri giyói. Dorza kúli ar hoó de, "يا أخي، أنت ما تتحرك." Saá dite mora. Icárar yót tíyaiyé, halas yót farmal maijjé, tren berek ma lagai diya, malakal moute aiyóre foran loiyóre giyé. Ar zon ijtima mazé tokrir dedde, híte ekkán hotá añí zeén niki onoráre añí ehón boyan dir endilla tokrir habos foredde. Habos forer, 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 uor mikká saiyé, forane ail, malakal moute foran loi giyé. كل هذا, Allah hon zobanar mazé hoiyé de, وقع في آخر الزمان، اقتربت القيامة. E moutul faj'a kiyamotor age bec óibo diya. اقترب للناس حسابهم. Kinara ói giyói. Kazalik arek mani kiyamotor dino kinara ói giyói. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. أمشي بسرعة. Zoldi gorí zaigói na ayat inot, halas. Yián ayat inolla beci mani asé. Uggwá ayat, ek dur dur ayat bana uggwá ayat tafsir gorí zaile goi, gariwala ite hoijja dibo. Gariwala hoóde garir kabbut fari giyói, sabaka giyói. Híine mottú kessú duk no lage. Uñra sofha hoiyé de salla, ek dur dur ailam de. إيش أسوي؟ ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. Ya ikhwani, ayat ibá to tin sair mikká to mani lowa za. Ek mikká mani, dai ól Allar ikká dawot dibo de manúic ól, mayus no abadan, ítara bol no fore. Bol no fore ítarattú, dawot dibo de manúic ibá bol no fore. Ze zendilla hoibo goi, gin fitta na niki tuáñttu? Gin fitta tuáñttu nara beci asé, nizor hamolla. Allar hamolla to hono din gin fitta nai. Bol no fore, bol no fore. Tuáñre duñra diye, toó dawot dibo, toó dawot dibo. Tuáñre no fúner, toó dawot dibo, toó dawot dibo. Tuáñre decor toó dawot dibo, toó dawot diyum. Tuáñre marer goi, toó dawot dibo. Kúcir hotá añáre maron. Dawotolla buli aré, nobi ókkole zodi mar hái faijje de óile añí to mar hái no fari. Tóile ekkán cis ayat ibár mani, ennú dai ókkol hondilla, bol no fore de manúic. Istimrar. Arekkán faida, ayat ibár honnán, dawotor ducmon zin niki asé, hín yáttu inat, yáttu gúar. Tuáñrattu bol no foille, añárattu yáttu no fore. Yá ki añárar eçe hodún manúic. Eçé ar hotá hoidde no. Mokka Córifor no hoiyum, asé Mokka Córifor bonna beci goríle no, ma infaci. Jidda Córifor hotá hoi masalan. Dóro ek góror mazé honó kiyé hotá hoitó aiccé, tarár mazé erfua uggúa asé, honó kiyé hotá hoitó aiccé. Ar zone keén goré? Tattú tiañ foicá nai, nai de óile, ar zone to hozza loiyaré, udár diyaré, gari bára diyaré, udár loi, gari bára di, kiyólla zade, e boni dibálla. يا أخي إيش حدك؟ Tor ki bái ine? Hoódde, يا أخي أنا ما أرضى بالظلم، يعني اللي تسويه ده عدل؟ يا أخي إيش المخ التكروني ده؟ Etolla ó bái ainol, hodún manúic fil khér ek thiañ no nere, bálailla ek kodom no maribó, ducmonilla, adawotilla 10 kodom maribó. Hoto fiça hái felaibó, hoto thiañ hóros gorí felaibó, héçe yó. Ó bái, tuáñr thaim furai giyói, tuáñre yá bair gorí diya forer. Hoto kursi añáre yián de felon nole. Kursi yián loi górot giyói. Essát keén lamba gorí boiye, keén ikká gorí boiye. Te kursi yián kiyólla loi giyói de? Hoto añárar hándanore boyan dibálla. Kursi yián dekó niya, fuain suain? Ó, e mui kursi yiánolla buli aré, bout thiañ foicá hóros goijjóm, bout wokto hóros goijjóm, bout fuain yó kurbani diyóm. Añí ek zobanar mazé mudir táikkilam. E agor hotá hodún hoibálla. Ya ikhwani. Bálailla buli aré muúmikká zaiyó, burailla abadan muúmikká no zaiyó. لاهية قلوبهم ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث. Dawotor fisé dawot ek zagat táke. إلا استمعوه وهم يلعبون. Kéla kéla fúne de. Hoó de tuáñra kin tuáñra hoó, añárar kélat añára táki goi. Ikhwani, نجي في هذا الزمان, aijja añárar zobanat aiyí. Na kéla to hoóir. Masalan, eçé honíkiye nafitar ham goré de asé né? Hallak nai de honíkiye, hallak no tákile, hallak tákile dhor laibo. Ya akhi, maincór matá loi, sul loi no kélaiyó, dari loi no kélaiyó. Hín fúner ó, ite gassá ikkáye mari der, ikkáye mari der, dari to hoto dhilla gorer. Óine bái, óine. Ehón no kéla de hoddin, ói no kéla, no kéla, no kéla, ítara hoó. ويعصون بالعناد. Ín to tuáñrar ham no. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. Te fúni kiyá no farer? Waz dua ín, te fúni kiyá no farer? Kéla kéla kiyá roiyér? Hoó de dil no boiyér de hétolla. Ya Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, fitna ól uggwá insanor kolbor muúntu pec ó, hondilla? Caça bointe, caça banaite, ín hoóla uggwá, uggwá, ekkán, ekkán di diyar caça boni. Kazalik fitna yó eddak, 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 aite, aite, kolob kamil gurai zagói. Tóile hodún kolobe kobul gore, ar hodún kolobe rod gore. Saiyó tuáñra kolobor mazé fitnalla zaga rakíba. وأسروا النجوى الذين ظلموا. Hítara zalem óla, tará benuwazi ól, tará kafer ól, tará mucrik ól, tará Masalan, dóro, zuakur, zuar kéla kéler óiye, híte nosiyot goillé ken lage? Híte córabi, ek lombor gofarat. Íte maincóre zodi en hoilé, ar zon íte córab hái, tar fúañti no zas en hoilé. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. هذا اللي اسمه غسيل مخ. Maincór demak dúi felon. Keéngorí? يا أخي، أنت أصل المشاكل، كل البلاء, toré zodi macákil honikka no gorér. Híte zodi en hoilé, ettefak ói táa foribó, ze farar fadda dhoóñr gua. Híte zodi en hoilé, izzot sambala foribó, híte ze niki izzot beggún dóngco gorí felar. Tóile ya ikhwani, hodún hotá, miçá hotá, iín estemal goré dé, hodún bakcíyal óle, hári táikko. Fakun, zabanor ikká no sás, hamor ikká sá. Hétolla hoóde, ek tuta sóiye, dadare hoóde, hondilla ó dada, añáttu urito mone hoór. Dada to buró ói giyói, dada to ahol ói giyói, dada to tojruba ói giyói. Ó nati foran, ó nati no neris, ibá ure de okto no. Thánda de dekór de, yián thánda de no. Eçé luki luki hoçé hañsa hañsa sayyad ól asé, cikar ól kinare kinare asé, nelibar fúañti zal maribó. Hoódde no, eçé honikka de hádda no zar. Hén hoó natiye fal maijjé. Aijjó héddur uri no zane. Natiye zeéñtte niki gasór uottú fal maijjé. Dadaye saái dé farenné, dadaye fal maijjé. Tóile ehón zaille aiyóre saiyad ai zal mari natire dá foranore dóri félaiye. Dóri keén goilló? Bagi hoçailló, fizarar bútore gólai dilo. Tóile saádde aró bout hoto dhilla faikol asé. Uggúa uggúa loi ze dóijje híte ki gorér? Zor gorár. Zor goráile faike zor gorá din dekíle de háne, fet furai de. Natiye hoódde dadare, "Ó dada, sinta no goijjó." Kiyólla? Hoódde beci rahámot wala manúic. Sukóttu keéngorí faní zor sawa. Íte añárar nuksani no goríbo. Dadaye hoódde, "Ó nati, sukór ikká zor, ador ikká sa, suri loi ere haçe, surir modde hodún kún baijjé yián sa." المشكلة يا إخواني، حتى مفهومنا أحيانا خطأ. Masalan, añí onoráre uggúa mesal di, uggúa kitab 10 miliyon nuskha beci Uruppar mazé. 10 miliyon mani 1 miliyon 10 lak. 100 lak kitab uggúa beci de, ajib kitab. Muadalat kitab íbar nam, Arabir mazé. Héçe ekkán hotá leké de, torjoma óiye, íba Arabit óiye, Urdut óiye, bout zobanot torjoma óiye. Héçe leké de, kitab walaye leké de, ya ikhwani, yián añáttu faida gán lo na, cúndor gorí lo, lekí loi faro fán. Wallahi faida wa hikma. Héçe kitab walaye leké de, الطير له ساقان. Hoódde faikóttu diyan théng asé. الطير له ساقان والإنسان له ساقان. Insanottú diyan théng asé. إذن كل إنسان طير لأنه له ساقان. Buijjó né bái enún? Hoódde faikóttu diyan théng asé, insanottú diyan théng asé, tóile hár insan faik. Kiyólla? Faikóttu diyan théng asé, insanottú théng asé de tolla. Toi kitab walaye leké de, añár hotá yiánottú tuáñra no asíyo. Endilla golotor mazé añára fottí mac zindigi hóros gorí félaiye golot yiánot. Uite zendilla, itiyo hendilla, agor hál zikká, fisor hál ikká. Kiyólla? Uite hendilla, itiyo hendilla, dilla mikká dehá zar, faikóttu théng diyan asé, tattú théng diyan asé. والله يا إخواني، هذا كلام جميل. Hétolla óibo enún hári dekó. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Suge sudi, subhanallah, keén nosiyot goré de. Suge sai, háte suge sai, zani fúni. Duhat golor goi de, jadur hotá iín fúnor de, Muhammode tuáñra jadu gorí felor. Saiyó, hóbordar, Muhammodor kinare no zaiyó, Muhammod jadu boro wa. Wal akhtar, yattú onora hótara honnán. Manúic uggúa eddin aiccé. Híbaye bicí jinore zara fora goríyaré, bicí biyarenna insanore zara fora goríyaré gom gorí félaiye. Nobir hañsé mot asé zari golla, nobiré zari golla. Toi ehón sual goró, sual honíkka gorí faribó dé. Yá híte ki loi zaitó dé? Híte ziín zane ín loi zaitó, tará asé mazé Allah céfa diyé. Manúic íba hoçé táke? Lis, Saudi Arob, Mokka Córifor junub, Mokka Lis or mazé. Héntu aiccé dé Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré zaribálla. Aiccé. Aiyóre hoódde, "Yá Muhammad, tuáñr dadar ehsáni añárar uore beci asé. Añí fúinni de tuáñre zine faiyí de yían. Añí beci maincóre elaj goijjí. Yá Muhammad, añí ekkána tuáñre elaj goitté mone hoór, ar tuáñr dadar ehsáni gán fúñsito mone hoór. Tuñí eggúa añáre fursot do na, tuáñre zaribálla, elaj goríballa." Te Rosul sallallahu alaihi wasallame añárar dilla demak loiyaré hotá no hoó, añára óitam buliyaré, tui haré fol dhakós de, haré fol dhak, haré dhakós de buli hoó diya diyot no de. Nobiye hoó de, "Accó de, añí beci bála ham goittós. Walakin añáttu ki biyaram de, añí ki dekí de, ín tuáñttu fúna no foribó. Añáre keéngorí elaj goríba, tuñí añár biyaram no buzíle." Íte hoó de, Wallahi, awwal marra fool ekkán hikmot hotá hoódde. Yáni fool de yían maruf. Hítara zane de Muhammad sallallahu alaihi wasallam fool. Hoódde, wallahi, awwal marra foole right hotá hoódde. Sóiyi, wallahi, yían ar golot. Añáttu age fusár loi foitté de, Muhammad, tuñí ki dekó de? Tuáñttu ki óiye de? Hondilla biyaram óiye de? Hondilla hálot? Age añáttu fusár loi no foitté ne. Tóile tuñí hoiyó de yían beci bála. Ehón tuñí hoó, añí fúni. Héen zeéñtte niki hoiyé, nobiye cúru gorér hoibó de yían. Ki loi cúru goijjé? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Zibá niki khutbatul haja. Ehón hótib ókkole mosjide mosjide bodoli féla zattú zendilla, uní khutba cúru goittó mone héndilla gorí cúru gorí. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame zindigi kamil khutbar rosom hoóile ar íba no bodole. Híba hoitó de. Nobittún ar balagot wala hone ki asé né? Nobittún ar bala zaban wala hone ki asé né? Híba hoitó de. Íte íba fúniyaré dóro giyói. Ya Muhammad, ar motto hoó na re. Ar motto. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل، إلى نهاية خطبة الحاجة. Íte hoódde, ar motto hoi faribá né? En no hoó de ki nobi tui no fangli ki? Homotto hoó fore dóre, e hotá uwá no hoó. Ar motto hoiyé, tamaman ek horof beci no fan, ek horof hom no fan. Thík motto hoiyé, erar hoódde, ya Muhammad, tuñí hon? أنت من؟ Tuñí honnúa? Hoódde añáre Allaye de feçáiye de, maincóre bútore fuza goré de hínottú bair gorí Allaré ebadot goríballa. Tóile tuáñr din yíanot gólitte ki fora fore de? Hoódde, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ya Muhammad, tuáñr át mubarak kán añáre do, añí tuáñre baiyat gorí ar zaibi. Sine de manúic íbare dawot diya no fore. Sine de manúic íbaye hotá hoibar fúañti fúañti loi féla. Hín kafer e zemanat loil diri. E zemanat mazé sine di de ducmoni beci goré aró. Ó ma, ítare zaga dile añáre yián zaibo ham. Ki goré ítare uri dóro. خليه لا يتحرك. ليش؟ هذا لو تحرك وجاء, furi zaibo, añár fus beggún zaibo. Añár habil kuwa laidde, hín beggún zaibo. Yes, hoi fán ói zaibo Ingilizi. Yes. Uggwá manúic decór mazé torjumani ham goré, híte maincóre boóñt diyé, añí dhoóñr Englishman. Toi dhoóñr Englishman ítare ham nogoríyaré maincé soil, dán baárile ítare cúndor gorí age dito goi, kiyólla? Englishman de kiyólla. Hondilla Englishman, Arobi hoilé de ki hoó de, ما في أم في البطن بطن. Yián ki hoiyé de? Hoó de Arobi, Arobi English hoi dir, Arobi de English hukumati. Ken? ما في أم في البطن بطن. Hoó de yián no buzíle, tuáñra ken Arobi, Arobi honna foijjó de? طيب خلاص. ما في أم في البطن بطن. خلاص. ما في أم في البطن بطن. Zeén ói zagói, hotá sóiyi né? Sóiyi. Kiyólla? Sóiyi noóile fiça há foribó, búka dá foribó. Sóiyi hámaha sóiyi, ze sóiyi no buli hítalla hoijja. Tóile ibá yes yes gorí soli giyói. Ítar hána ibá beggúnottu age de. Farar mazé baáror manúic uggúa aiccé. Engerazor jamaat hodún aiccé. Ítara hoódde, "Allah, farailla moóretu. Kiyólla?" Hoódde, "Englishman, fór, iín ítara English hoódde zane né ki ítara? Añára farailla moye ziín zane, íte kessú no zanin." Moye hoódde, "Tuáñra dure táko nin. Tuáñra iín fúni no faribá. Iín jadur dóilla, to foul ói zaiba goi tuáñra." Ítara biccác giyé dure giyé deikké. Mo aiccé yara, more ziín hoibó hoók, yes. Ziín hoibó hoók, yes. Íte ekkán yes hontú cíkka hone hoibó. Útarar matá ahéri gorá ói giyé. Yes, yes, beci gorér, gal fara suar uggúa di dóri aré. Besar nai suar uggúa diyére laçon di ekkán gúre de. Héndilla laçon dile gúri giyé ekkore. Gúri tóri gal tal fúñsi fúñsi ar aiyér. Háni háni aiyér. Ítara deikkéra, dekó na, tuáñralla buli mottó hoddúr suar há goilló. Uldha ói giyé hálot. Kiyólla bái? Añárálla buli ki suar háli? Ó, tuáñralla buli háilam de. Keén añárálla buli suar háli de? Ar ítara hoódde, tui endilla Englishman, e Bangalor fúañti de ki? Óne keén hoiyé de? Tóile añárattú gole endilla Englishman, e tor jamaat félai ere ere ki? Añárattú gole héçe zagói. Tóile ó báiyain ól, baáz maincé miçá hol de. E manúic ibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamore zaribálla buli aiccé. Hotá fúnibar fúañti fúañti sini félaiye de, la jine faiyé, wala jadu goijjé, wala misá, bolke hók diyan tamaman sini félaiye. Ya ikhwani, e zalem ókkole hoódde, أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Suge saiyóre jadut gólor goi de tuáñra. Jadut gólor de náki jaduttú neeler de? Hétolla hodún hoóde fang. Fang ar hodún hoóde ban. Hodúne ban marer ar hodúne fang búa gerar. Kiyólla? Óde koumoré félaibolla. E hotá diyaré, ban diyaré, fang diyaré, maincóre dóngco gorí félar. Nobire Allaye juab der de, قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. Allaye hoói fare hásá honna, misá honna. Allattú onora bála bisar goróinna honó kiyé nái. Malic, aññí lamba hoi félai, أوقف, eddúr tiya gera félai. Allaye toufik dile, إن شاء الله بعد الاختبارات نرجع. نرجع من هذه الآية. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. Ó báiyain ól, dawotor rasta yián fúl bicá diya rasta noó. Dawotor rasta yián keñça bicá diya rasta. Bolke wallah, dawot dede manúic íballa beci fet fure añáttu. Kiyólla hoi faron? Dawot dede manúic íbaye la duniyar somboti cúndor gín loi failló. Kiyólla dawot dede yíanolla buli boón kala diya háñta zai no fare. Dawot dede yíanolla buli hoccá fuainde zeén niki duñra duñri der híte ino di no fare. Dawot dede yíanolla buli are hoccá fuainde boón kala saidde zadde mala dite yíano zai no fare. Dawot dede yíanolla buli hoto dóilla ham hoccá fuainde goré de, íte goittó mone hoór, gorí no farer. Kiyólla? Dawot dede hétolla. Íte duniyar ín beggúnottu mehrum. Óine? Zodi dawot dede yían nizolla de óile, Allalla no de óile, jonnotottú yó mehrum. Óine báiyain ól? Duniyaye háraiye, ahéroto háraiye. Hétolla خسر الدنيا والآخرة. Añárar mesalot hoóde, dari yó cún, hori yó cún. ولذلك يا إخواني, dawot dibo de manúic íba, imma ahérotolla dawot diba, ahérotolla no de óile, tuáñr juwani zindigigán hánnasún hóros gorí, hánnasún behañsura hóros no goijjó. Ahérotolla no de óile, edún tension gorá no forer, edún tension ni cówa yó no forer. Allaye toufik dile, إن شاء الله نلتقي بإذن الله بعد أسبوعين أو 3 أسابيع، إن شاء الله بعد نهاية الاختبارات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.